Tuni Pasian in biakinn, ama biakpiakna inn ah hun hong zatsaknate ei zong, te biakinn kem, pawlpi kem, siapi nu i hong vaihawmnate ei zong tungah lungdam a hong ko masa ing. Kei hong thei lo zong tam nuteh, no, tawmkhat hong kimaisak pak leng. Ka pu pen, ka khualui pen Thuklai hi na, ka pu pen, ka pa i pa, ka pu pen Reverend Sia Za Khup ahi hi. Ei lam pana Tapidaw a suak cil pawl hi na. Hei, khangnote bel kei zong thei lo ciang ka pu semsem bel zong zong hi lo kha ding hi ta. A yang ina hong kimaisak pung zong ing, kei pen lawi khat Tanlang pana Tan nga dong pen Tedim ah sang kah in, tua khit teh Zangkong lam, Khang lam khawng bekbek ah ka pa kumpi nasem hi man ina, pa pianna tengteng ah sang kah hi ing. Ina nasepna zong Kawlgam, Laizang khawng, a tua lam khawng mun khempeuh ah pai kawikawi ina, i pension nai teh Khamtung peuhmah uliante kiangah ka gam ka lei a ding peuhmah, tui peuhmah va khamto ding ina, hawkhat ka sep zah teng sem nuam ing cin ka nget ina, tua hang ina, Khalkha hong tungto kik hi ing. Ina, tuni Lai Siangtho ka teel pen bel hi Mate a khan ci 6, a nge 9, Kawl lai nong sim lel ning maw. Ina, တန်ကြီးဘိုးစွာဖြစ်စေ၊ တန်ခိုးဖောက်ထွင်းခိုးရာ မြေကြီးပေါ်၌ ဘဏ္ဍာကိုမဆည်းဖူးကြနှင့်။ တန်ကြီးဘိုးစွာမဖြစ်စေ၍ တန်ခိုးမထွင်းမဖောက်မခိုးရာ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ဘဏ္ဍာကို ဆည်းဖူးကြလော့။ အကြောင်းမူကား၊ အကြင်အရပ်၌ သင်တို့၏ ဘဏ္ဍာရှိ၏၊ ထိုအရပ်သို့ သင်တို့၏ စိတ်နှလုံး ရောက်တတ်၏။ Tua pen eite i Honpa Gumpa Topa Jesu i hong vaikhakna ahi hi. Bang hiam cih leh, ei sum le pai van le leitung vante pen bel ki-it mahmah hi. Bang hang hiam, man dong kineisak mahmah. Bang hang hiam cih leh pen, ei pen bel leitung, leivui, leitung mi, leivui i hih hangin ah leitung van pen ki-it mahmah, kingai mahmah hi. Ina, Pasian in lei tawm ei sungah mitphet khat a lenglai i paipakna, i om in takpakna leitungah vante i, leitung si le sa, leivui i hih hangin ah leitung vante ki-it lua ahi ciang tua i it loh nading tawntung nuntakna ahi i tun nading Topa gam ading i lungsim in lunggulh leng ding hong deih manin ah Topa Jesu in ama kammal tawh hong vaikhak ciatciat ahi hi. Ina, မြေကြီးပေါ် ဘဏ္ဍာ cih ciang khat veivei en sum bek kisa thei mawk hi. ဘဏ္ဍာ cih pen bel sum bek hi lo in ah neih le lam thupisak leitung vante hi hi. Tuate pen leitungah khol lo dingin ah vantungah khol zaw nong ci. Topa Jesu awi khat eite a ding hong deihsak mahmah hong vaikhakna kam khat ahi hi. Tua bang kong en ciangin, Lai Siangtho awi khat sin awi khat zong hi lo in ah, u le nau, tu le ta, sanggamte khempeuh kiangah hanthotna hong nei zaw ing. Neu la sang kah lai in ah, laihuan nai kha thum bang sak khawng ciang khat le khat kikmuh te, ei lawm nang lai na en ta hia? Bang teng en ta, revision bang a vai tung tun ta na, lai en kipan ta hia ci khat le khat pen bel kihanthawn hang. I laihuan pi ding pen bel a ni kithei mahmah lua, calendar khawng ki-at khol lian, a ni bang khawng dawng kizezen in ah, ni 10, ni 100 pan bang a kituat in khawng dawng ni khat a phiatsuk, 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 calendar dong phiatsuk. Ahi hangin ah khat le khat i kihat Hanthot ciang, lawm, nang lai na en ta hia? Lai na kipan ta hia? Revision bangtan vei na tun ta hia? Na tel lo om hia ci khat le khat kihan i, Leitungah kiom nuam lua. I si le sa, i leivan, i lei pumpi na leitung van le leitung na le vante ki-it lua hi mana. Leitung pen bel i khan tawntung bek hi lo, a tawntung nangawn in kiluah nuam kha mawk hi. Tua pen Topa Jesu in ah tadi hong pia na thu a kammalte hi. Tua teng na tua bang ci leng pen bel bang hiam cih leh mun khat pana dong leu. Topa nong tuak, nong pai kik ding hun koici theih ding hiam cih leh, nisuakna lamah thupiang pen nitumna lamten a mu thei ding hi. Saklamah leitung phunglam, saklamah thupiang pen bel leitung tawngpai, leitung khanglamah omten a mu thei ding hi cin. Tua pen kitel zo khol lo hi neu lai khawng bang a cihna peuhmah hiam cihna. Ei ang a 80 kum val khawng bang khawng TV khawng ei Kawlgam hong pian ciangin ah teden nai langlang, teden sung khawng kimu in ah, ai, nai tai kici hi. Ei ang tun hong nai semsem bang ci hiam cih leh, i handphone te en hong tung mawk hi. Nidang neu lai khawng zong bang a, hih bang van piang ding cih pen leitungah kuamah mah in zong muangmawh lo hi. Mipilten zong hih bang piang khante ci ngei lo in ah, ahi hang tun hong piang. Ei gam bang pen a zawng mahmah, a kitatmatna gamte nangawn, tuate a zawng gam sung pan a, a zawng semsem ci hong kitatmat ei Zogam nangawn in ah, a lo tama khat nangawn in ah handphone kitawi in ah, koi takah bang thu piang, koi takah bang thu piang cih leitung thu, maw, vantung thu zong hi pha lo in ah, leitung thute a tawm a tawm in ah, on the spot in ah, live in ah ki-en thei hi. Kisim thei bek hi lo in ah, ki-en thei, kimu thei mawk hi. In ah tua pen bang a ta ne, ko neu lai khawng tawh genteh leng bang a ta hong nai semsem hiam cih pen bel, hia hong pai i vekpi in ah mu thei kha ni. Tun bang hang pen mi khempeuh phatawng a handphone om tam mawk hi. In ah Topa Jesu i tuma kum 2000 val lai hong thugente pen bel tun i khut sungah om mawk hi. In ah hun hong nai mahmah in ah, tua bang hun hong nai mahmah ciangah leitungah i nusiat ding te kiang i lunggulh lo nading i banda cih pen manpha i sak pente pen banda hi mawk hi. Handphone manpha i sak mahmah leh handphone pen i banda hi. Tua bang i mawtawte, inn le lam, lote nasia mahmah i sak leh tuate pen leitung i banda in tua teng khempeuh pen kinusiat pak ding tham lo in ah khatvei teh a mang ding hi lel hi. A vut le vai nangawn a kimu lo ding a mang ding hi lel in ah tuate tungah lunggulh lo ding pen Topa in hong deihsak mahmah cih pen hong hanthawn kik nuam ing. In ah nidang ci leng bel banda cih khawng pen sumpi khawng hi inteh, evangelist, evangeli khawng a ding a lungui khawng hi inteh ci, sum dangka bekbek ci-in kingaihsun, kei bang ngaihsun kha ing. Ahi hang banda cih pen tua bek tham lo in ah leitungah manpha i sak mahmah, i it mahmah musician te khat in ah instrument, a guitar, a piano, keyboard it mahmah ding hi, tua bangte cihnopna maw. Tuate leitungah i it mahmahte pen leitungah i banda hi mawk hi. In ah kei bang tawmteti hong kan leng tunung a diakah ka neih ka lamsa khempeuh sang ka it zawk ka tanu Pasian a khang lak tosak ciangin ah ka ngaihsutna tampi takin ah hong vang thuah hi. Bang hang hiam cih leh ahi pen kei a hi lo mawk, Pasian in hong kepsak pak hi ci-in ngaihsun thei in ah ka it mahmah, ka lunggulh mahmah pen tun Pasian gam paradise ah tung ta hi ciangin ah ka lungsim pen paradise bekah Pasian gam le lei a ding bek a thakin ah hong om ta hi. Tua bang danin ah tua i telsiam thei in ah hong hanthawn nuam ing. In ah cih ciangin ah leitungah bangmah hi nawn lo ding, sum zong nawn lo ding, na sem nawn lo ding cihna hi lo hi. I nasepte, i sumzonte pen i nuntak ni i an nek ding hi lo in ah Pasian gam le lei, Pasian gam le lei a zai, a tangzai zia nadingin ah Pasian minthan nading hi zaw hi. I nasepna pen i an nek, na sem kei leh an ngawl ding hi zenzen lo, Pasian hong vak ning ci ta hi. Van om vasate zong vak hi lo kei mong ci hi. I nasepte pen i an nek ni tawm ding, i puansilh nik tan lei nadingah a kizong hi het lo hi. Tuate pen Pasian minthan nading hi zaw in ah, a tuate pen Pasian ei hong pia ding hi zaw hi. Tua pen tawmcik khat i lungsim va cianpia khut khawng ci leng maw, lephamu le lephua kikal hi bekin ah i telsiam dingin ah tua zong hanthawn om lai ing. Hi in ah dena Sunday school te hong pai ciangin ah ka lungsim sungah Pasian hong phawksak in ah, Pasian in, Topa Jesu lo, Pasian in Abraham tungtawn a ama ta suan le pal a, ama ta a tanmat pading, a tanmat Israel te kiangah vaikhak pen bel, na tate, na suan le palte ka thu le ka gam na theisak in, thei lo in omsak kei in, keima thu le ka gam thei lo in si kei in ci vaikhak hi. Na ei thu mite pen bel Topa Jesu hangin ah Pasian tate kihi hi. Hi in ah en nong i tate, i tute pen bel Pasian thei lo in ah i omsak ding hi lo hi. Pasian i theihsak ding pen Topa Pasian in nambat khat hong deihsak mahmahna khat hi. Ei bek a ding hi lo in i tate, i tute Pasian thu i theihsak ngiat ding pen bel Pasian i tavuan hong piak ngiat khat hi cih zong hun ngah tawm sungah huaiham lo in hong gen, hong hanthawn nuam beh ing. Hi in ah tua bang hi leh pen bel kua kua a ei Pasian gam kiang tung ding i tun ciang lai sai, ka tate, ha ka tanute, ha ka tute hong tung kei e i cih ding, tua ciang ci pan ding maw? Tu mahmah a tung khin ding hi hang, vantung gamah kimu ciat ding hi hang ci zaw ding maw? Cih pen bel tuni in ah i ngaihsut kik nading, dena cih bangmah lai huan ding thei napi in ah lai a sau lai e, ni 100, kha thum bang sam lai cih ding hi lo na, ni 100 bek sam lai, ni 90 bek sam lai cih thei ding. Tua hong hanthawn nuam ing. Hi na, dena ci kik leng pen bel leitungah a kisa ding, leitung van, leivuite it loh dingin ah i banda, leitung i thalawhte pen bel vantungah ki-transfer thei hi, bank transfer, KPay account te i puak ziauziau bangin ah, leitungah khol lo in ah van Topa gam a ding va khol leng pen bel tua pen i banda hi, i hunte hi zong, i manphasak i hunte hi zong, i siamnate zong, i pilnate hi zong, i theihnate hi zong, i thukhualnate zong, an nek khat ahi zong in ah, ei a ding bek ci lo dingin ah, leitungah i luah ding bek ci lo dingin ah, Pasian gam a ding piakkhiat nading, Pasian gam a ding i khol nading tua zong hong hanthawn nuam lai ing. Hi na, a nung pen in ah Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ciangin ah damiah tegel sung pan khat in ah, nang pen Pasian ta na hih leh nang le nang kihun ve, ko zong hun ve ci hi. Tua pen bel Satan in ah Topa Jesu ni 40 an a tan khit ciangin a ze-etna kammal, Satan in zong, nang Pasian ta na hih leh hih suang na gilkial mahmah ding, hih suang tum pen khomun suaksak ve, ne ve ci-in ah va ze-et hi. Tua zong Lai Siangtho sung pan Lai Siangtho kammal mah zang in ah ci hi, songsa nausin maw. Topa Jesu in ah bawl thei, suang tum pen moh a lim pen bawl thei zong bawl lo hi. Ze-etna cawphiat maw. Ama si le sa deihna sang Pasian deihna zui zaw hi. Singlamteh tung pan amah suakta thei. Roma galkap khawngte hong phial mang thei. A zang zang lo hi. Bang hiam, ama deihna sang Pasian deihna thu mang zaw hi. A langa damiah khat pa in zong, ai lawm, nang tua ci kei ve, ei pen eima mawhna hanga hiah singlamteh tungah a kikhai hong kithat ding hi lo maw? Amah bel mawh nei het lo napi in ah a kithat hi ci. Tuate, Topa aw, na gam le lei, na vantung gam, na gam le lei nong na hawlkhat ciangin ah kei hong phawk in, ci-in a va thum ciangin Topa Jesu in tuni mahmah in ah Paradise ah i tung ding hi ci-in ah kamciam pia hi. Tung ding hi. Hi na, tua zong pen bel evangelic hong cih ciangin hong, ya, a diakdiak na ei Cimnuai pawl ci leng pawlpi zong a tawmtawm hi ding, beh le gui zong tawmtawm hi ding. A hiang pawlpi pen a dihka hi lo na, Topa Jesu pen a dihka hi zaw hi. Tui kiphum khin maw, kiphum nai lo maw cih, cihte tui kiphum lo ding ci nai lo. I upna mahmah Topa Jesu tung i kingatna, i dinmun mahmah, i upna mahmah pen bel a thupi pen hi ci-in hong hanthawn nuam ing. Gim le leitung, gim le pamte, natna satna dim in ah lauhuai mahmah, thau i thautang leng kei, kipatau kei i tang in ah i dinmun pen hi a sa thei leitungte tungah, banda tungah ding lo ding in ah Topa Jesu tung le vantung banda ah i din ding thupi hi ci-in tua pen hanthotna a neu in hong zang nuam ing. Kong hanthotna bel tawmkhat hi bial bawl in ah, Sia Nun khupna zong nei nuam le hong dente hun pe zong ni. Hi na e. Ken bel neu lai pan zong, kipakna ken a lai bel hi. Siate khawng lai pen nih vei hong hilh ngai nuam nawn lo ka ve. Zadah ta in ah. Eng lai na hilh thei diam ci leh ka tate nangawn lai hilh thei lo na. A gai sia mah ka samsak kul. Kei leh lai mai khat zong man nai kihilh nai lo, pata kong kitawngtawng cihte pawl dan in. Thuhilh bel siam het lo mawk ka hi. Tua pen ka talent ci mai ni maw. Ina, kong hatthawnate tung khempeuh, Pasian kammalte tung khempeuh ah Pasian minthanna le vangliatna kizian tawntung ta hen. Amen.